Йывӑҫ – ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗ. Вӑл тавралӑха хӑтлӑх кӳрет. Тусан пӗрчисене сывлӑшри йӳҫӗк хутӑшсене пуҫтарать. Хуласенче йывӑҫ-курӑк пӗлтерӗшӗ уйрӑмах пысӑк. Мӗнле йывӑҫсен усси ытларах? Вӗсене кам пӑхса тӑмалла? Кун пирки тепӗр сюжетра. Пӗр сехетре 200 яхӑн ҫын сывласан 8 литр кӑмрӑк йӳҫек газ тухать. Ӑна вара ҫӑтса илме пӗр гектара яхӑн йывӑҫ-тӗм кирлӗ. Шупашкар ҫӗршыври чи симӗс хуласен шутне кӗрет. Тӗп хулан лаптӑкӗ 25 пин гектарпа танлашать. Унта ҫур миллиона яхӑн ҫын пурӑнать. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх хулара сахалтан та 2000 гектар ытла йывӑҫ-тӗм ӳсмелле. Хальлӗхе унӑн лаптӑкӗ 9000 гектарпа танлашать. Совет саманинче хула урамӗсене ешӗллетес енӗпе ӗҫлекенсем тирек йывӑҫӗ ытларах лартма тӑрӑшнӑ. Унӑн хунавӗ те йӳнӗрех, вӑл хӑвӑрт ӳсет. Анчах та тирек мамӑкӗ ҫынсене аллерги панӑран халӗ ӑна лартма тӑрӑшмаҫҫӗ. Малтан лартнисене вара касса тирпейлесе тӑраҫҫӗ, мамӑк сарма памаҫҫӗ. Хула урамӗсенче ҫӑка йывӑҫҫи те лайӑх ҫитӗннине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Хӑш-пӗр ҫынсем йывӑҫсене касса тирпейлесе тӑнӑран кӑмӑлсӑр. Мӗншӗн тесен вӗсем вӑхӑтлӑха илемне ҫухатаҫҫӗ-мӗн. Каснӑ хыҫҫӑн виҫӗ ҫул иртсен йывӑҫ тӑрри хитреленет. Тавралӑха ешӗллетекен йывӑҫсене ятарлӑ служба ҫеҫ касма пултарать. Енчен те сирӗн ҫурт картишӗнчи йывӑҫ хӑрса е йӑванса кайнӑ пулсан хулари экологи управленине шӑнкӑравламалла. Специалистсем йывӑҫа тӗрӗслесе касма ирӗк парӗҫ. Хула скверӗсемпе парксенче ӳсекен каштан тата кедр йывӑҫҫин хунавӗсене чавса илсе каякансем те пур. Йӗрке хуралҫисем хунавсене туянма питомнике е пасара каймаллине тепӗр хут асӑрхаттараҫҫӗ. Йӗркене пӑсакансене штраф темиҫе пин тенкӗ таранах тӳлеттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Олег Якимов.